Тахана вайна даьржина долу, лелаш долу цхьа боьха питана ду, политика бохуш долу питана. И политика бохуш долчу питано адаман деш дерг хӀун ду аьлча, Делан кхел бохуш долу хӀума дуй, вай я цу Ӏакъидатера ялхолгӀа дакъа тӀехь, хьалхалера дакъехь юьйцуш йолу Делан кхел. Цу кхел бохуш долчу хӀуманца керстанал деш ду. Политикхоша и бу церан некъ. Муха бу аьлча, хӀокху дуьнен чохь цхьа а хӀума хила йиш а яц, хуьлуш а дац, ахь цаьрга ладогӀахь, Делан кхелаца. Ша дерриге жуьгташа дина ду, керстанаха дина ду, вукхара дина ду, цу тӀехьа дӀадиллина хӀара ду, хӀара дан, важа дина, важа дан, хи хилла, хӀара цхьа вовшах хӀоьттина кубикаш йина, хӀокху дуьнен чохь мел дерг. А Дела мичахь ву? Делан кхел мичахь ю? ХӀан, уьш дан дац. Уьш дӀавала, уьш догӀу хьалха заман хӀуманаш ду ахь дуьйцуш. Уьш хӀинца тахана догӀуш долу хӀуманаш дац. И ду тахана дуьнен чохь дӀадоьдуш долу. ХӀокху дуьнен чохь муьлххачу меттехь, муьлхха цхьа хӀума хилийта, и доьжна долу хӀума, и динарг, даьккхинарг, хилларг, юха хир дерг, и ша дерриге цхьа наха хӀоьттина. Делан новкъахь гӀазот, Делан дуьхьа гӀазот, да, дуьнен чохь да дац, да, Нохчийчуьра дуьйна схьадоладелаш. Нохчийчуьра дерг хӀинца, масала, схьалаьцча юхабахча, ЖовхӀар ма бахий, ваийтина вара иштта. Вай хӀаллакдан ваийтина вара. ТӀом гӀатто иштта, тӀом баьккхина вай хӀаллакдан ваийтина вара. Боккъал хьоьца, хьуна дало тоьшаллаш ду шен бохуш, хьоьца къийсаллаш, хьоьца къамел дан, цу кхетам тӀехь нах бу-кх. Муьлш бу и политикхой? Бес-бесара шай-шай агӀонаш ю-кх церан. И ду хӀокху дуьнен чохь долуш долу, нахехь долуш долу хьал. И Ӏакъидат юй, и ю адамийн телхинарг, ма-дарра аьлча, я йоцург. И Делан кхел бохуш долчу хӀуманах теша а ца теша. До Хьамзат, Чумаков. Иза хила йиш яц иштта. Иштта бакъдерг дӀа а дуьйцуш, юха цига охьа а хиъна, муха вуьту ахь хӀун дуьйцу, иштта дерг хуьлуш дац, церан стаг ву. А Делан кхел, Дала ца яздинарг, Дала яздинарг бен хуьлуш дац бохуш йолу Делан кхел, иза, хӀа, иза я яц. Уьш дӀавала, уьш ма дийца. Хьо кхеташ вац, хьо политик ца йоьзу хьуна, хьуна Ӏилма дийца ахь, хьуна политик ца йоьзу, хьо тӀекхуьуш вац. Суна политик ца йоьзу, а хьуна Делан кхел ца йоьзу, хьуна Ӏакъидат ца йоьзу. И ду цу политикхошка бохуш долчу хӀумане ахь ладоьгӀча, хуьлуш дерг. Цундела и агӀонаш генахь йита езаш хӀуманаш ду уьш. Генахь дита дезаш долу хӀуманаш ду. ХӀара Делан кхелаца хуьлуш ду, хӀара, масала, хӀара цхьана наха Делан дуьхьа деш дерг ду, хӀара цхьана наха бусулба дин сагатдеш бу, хӀара цхьана наха Къудсан, я кхидерг, уьш, и дерриге хӀокху дуьнен чуьра и низам дохадо цу политикхоша. Вуьшта аьлча, дуьнен чуьра низам дац, и Делан кхел ю-кх йохош ерг. Цхьаллиг цхьа хӀума кху дуьнен чохь хуьлуш долу, лелаш долу, хӀинца ю вай, цӀа дахча вай. Цу цӀера тӀом болуш, хьун чохь хилларш, уьш буьйцучу хенахь, дӀавала ац, тӀурненера хьан чу хьоьжуш Ӏаш болу, уьш ац, цхьа ракета а тоьхна, уьш мичахь бу ца хууш бац, цхьа ракета тоьхна, и дӀа ца дерзалуш ма бац, иштта церан гӀуллакх ду иза. Да дац-кх Делан кхел бохуш долу хӀума цу нахана гергахь. Цундела муьлхха а кху дуьнен чохь доьжна долу хӀуманна цара иштта шайн цхьа еш, шайн комментарий ю церан. Айн комментарий муха еш ю аьлча, Делан кхелаца керстаналла дина еш йолу комментарий ю иза. Иза вай тергалъян езаш йолу хӀума яц. Иза, уьш цу тӀехь хӀитта дезаш дац вай, цу комментарийшка ладегӀа дезаш дац. Делан кхел йовза еза вайна, тӀаккха Делан кхелехь дерг хӀун ду? Дала динарг бен и хуьлуш ца хилар. И адамо вуьшта агӀора деш дерг хӀун ду хаьий шуна, даккха мича тӀедоккхуш ду и хӀума цу тӀехьа долуш маьӀна. Цара шаьш дуьненна чубуьллуш болу, кхайкхош болу кхетам хӀун бу, жуьгтийн эскар, и эшалуш эскар дац. Бан бац иштта ницкъ. бохуш болу кхетам бу церан. ТӀаккха хӀинца ахь дуьйцуш дерг а оцу маьӀне тӀедоьдуш болу кхетам бу. Иштта политики бусулба нах байийтархьама цаьрга цхьа жимма хӀокхарна тохо-тохо. Вуьштам жуьгтий эскар а хӀун дуьйцу? Царна, уьш оццул Ӏовжо цхьа а ван ма вац. Кхетий, и маьӀнаш ду цу тӀехьа юху. Бу жуьгтий, цхьа ницкъ бац Делан ницкъана хьалха. Церан карахь цхьа а хӀума дац, АллахӀ карахь ду дерриге а. Цаьрга чекхбаккхалуш цхьа лаам бац, АллахӀ пурба делча а бен. И АллахӀ шайна пурба делча ма цара кху дуьнен чохь шаьш воцург цхьа а вуьтур ма вацара. И ца вита Ӏалашо йолуш, и ца вита лаам болуш, цу тӀехь белхаш беш болу дуккха шераш ма ду церан баьӀнашкахь. Делахь чекх ца долу церан иза. Мел чӀогӀа ницкъ адаман церан гарха а, мел хӀун хиларха а чекх ца долу иза кхерамаш тийсарха а. ХӀинца даханчу дарсехь вай дийцина долу Муса дийцар. ХӀун дира ФирӀавнас? Муха тийсира кхерамаш ФирӀавнас нахана? ХӀун дуьйцу? ХӀун Дела? Ша вац, шегахь дац кху Мисран паччахьалла. ХӀара татолаш, хӀара хиш шена буххула лелаш ма ду. Цо бохуш дерг хӀун ду, вуьшта маьӀна хьалаьцча, шен карахь ду шуна хӀара дерриге а. Нагахь шу реза дацахь, ша лаг кхолур ду шуна шу. ХӀинца тахана болу кхерамаш бу-кх жуьгташ палестинхошна. ДӀахаде газ, свет. ХӀун, хьан карахь ю газ, свет? ДӀахаде, хьан карахь ю иза? Ахьа газ, свет дӀахаде, хьо меттигахь мотор хьаллатор бу светтан. Дешка хи кхуссур ду газзан. Хьан карахь хӀун ду? Цхьаллиг цхьа хӀума дац. И Ӏакъидат йовзуш бац бусулба нах. И дӀахадийнарг цхьана кхечанхьа чу йогӀур ю Дала, и кхин чу язйинехь, Делан кхелехь иштта далахь. И йо дӀахада а йийр яц, Дала и дӀахадо яз ца йинехь. Ай цо язйинехь, жуьгтичо ца хадийча, дӀахедар ю иза. Кхерамаш бу уьш иштта бекъа. Цу тӀехьа Ӏакъидат ю. И Ӏакъидат йовзуш бусулба нах бац, цундела вай долчу хьолехь ду-кх вай. Вай кхетам ца кхета, ахь дийцчи, хьо кхечу стаг, хьуна атта карам ца во, и хӀуманаш мел коьрта хӀуманаш ду уьш цу юкъара. Аца цхьана дашо а, аца цхьана кхетамо а хьо кӀелвуьтуш, хьан эскар эшо бахьана хӀуттуш долу хӀуманаш ду уьш. Муха ийшира Хьунайн гӀазотехь асхьабаш? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, коьртехь волуш долчу гӀазотехь. Юха толам хилира царна, делахь юьхьанца эшам муха хилира царна, хӀун бахьана долуш? Царна юкъара цхьаболу асхьабаш аьлла долу дош, вуьшта аьлча, церан хилла йолу Ӏакъидат бахьана долуш. ХӀун Ӏакъидат яра церан? Тахана ма вай кӀезга долуш оьшур дац шуна. Цара алар бахьана долуш, бовдийра уьш цу тӀеман майданера. Кхерамо бовдийра уьш цу майданера. Хьажал дала, хьайн дукхалло хьайга хӀун далуьйту. Хьайн дукхаллица хьайн хӀун до хьагайтахьа хӀинца аьлла, АллахӀа цу майдан, цу тӀеман майданера бовда хьоле бехира уьш. Бевдира уьш цигара уьдуш дӀа. Мохь беттача, эй, хӀун до аша, да, хьан дуьйла хӀокху, бохуш, тӀаьхьа беттача мохь болуша, идира уьш цигара. А хӀунда, бахьана хӀун дара? Цхьа дош, цхьана хӀуманна хьокъехь болуш болу Ӏакъидат, цхьа кхетам. КӀезгалла, вай кӀезга хилла-м оьшур дац тахана. Хьо кӀезга хилча, дукха хилча, цунах доьзна ду эшар, толам? Ду бахий ахь? Бах. Массарий? Ца бах дера. Ца бах. Дукхахчарий? Ца бах. ХӀокху цхьа кӀеззиг дакъай и кхетам хилар бахьана долуш АллахӀа эшам тӀебоьхкийра царна. Цхьа кӀеззиг дакъа лам тӀера охьадоссар бахьана долуш АллахӀа эшам тӀебоссийра Ухьудехьа. Пайхамар ма де аьлларг цхьа кӀеззиг дакъано дар бахьана долуш. Дин эскарой? ХӀан-хӀа. Дукхах долу эскарой? ХӀан-хӀа. Ах эскарой? ХӀан-хӀа. Ас лом тӀе хьалабаьхчарах берриш ей, хӀан-хӀа, церах цхьаберш. Церах цхьаберш. Пайхамар аьлларг кхочуш ца дар бахьана долуш эшам тӀе беара. А тахана вай маса ду цу пайхамар аьлларг кхочуш ца деш? Маса хӀума ду вайгахь хӀорангахь цу пайхамар аьлларг вай кхочуш ца деш? Догахь цхьа хӀума кхочуш ца дина аьлла эшам тӀе беара. А вай дийнахь бусу цхьайттанашкахь ду и кхочуш ца дийриш. ТӀаккха юкъа толам беза вайна. Вай дийнахь бусу до вайша къамелашкахь, кхетамашкахь цу Ӏакъидатангахь гӀалатлонаш. ТӀаккха а толам беза вайна. ХӀорш чӀогӀа коьрта хӀуманаш ду. ХӀорш хӀокху хӀуманашо хилла баьлла болуш болу толам карара боккхуш долу хӀуманаш ду хӀорш. ХӀорш девзаш мила ву? Я довза гӀерташа, лууша, бала болуша. Ву аьлла хетахь, чу хьажахьа хӀокху чохь, масала, мел ву. Верриге лууш верг хӀокху чохь хила веза бохург дац. Кхечу хьанаш хьажахьа, кхечу хьанаш дин дуьйцучехь, мел кара ву хьайна. И ду вайна хилларг дерриге а. Нахана юкъара, асхьабаш юкъара, цхьаболчара, цхьа кӀеззигчара. Шайн хӀорш дукха шаьш вовшахкхетта, 12 эзар шаьш тӀемало вовшахкхетта, цхьа хаза дог-ойла толкхе йолуш, цунах там хилла, вай кӀезиг а долуш оьшур дац шуна аьлча, эшийра-кх уьш Дала. Эшабайтира-кх уьш АллахӀа. Церан эшабайтар муха хилира аьлча, уьш цу тӀеман майданера ида а беш хилира-кх. Оцу кепара эшабайтира-кх уьш. ХӀунда аьлча дац, хьан дукхаллах доьзна, хьан керахь йолчу тоьпах доьзна цхьа а хӀума дац. Хьан Ӏакъидат ю коьртиг. «وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى». Хьо вац и кхуссуш верг, эй, кхета? Хьо вац иза. АллахӀ кхуссуш ю иза. Хьо Дала использовать веш, эр дуй цунах? Использовать веш ву. Хьо Дала хӀокхахь использовать варна, ахь Далла баркалла ала? Кхин ахь дина хӀума дац. Цундела дуьйцуш хеза-кх вайна хийла, вешан нахера, цу цӀахь вайна массарна а бевзаш бу-кх уьш. Цу хьалхарчу тӀамехь, шолгӀачу тӀамехь хилла болчу наха шаьш дуьйцуш хезна-кх. Дуьххьарчу тӀамехьа, и цхьа гранатомёт дӀатоьхча, мунах и хийла меттигаш хилар, и цхьа танк юхайой, цуьнан дехьа йолу танк а оьккхуьйтуш цо. Цхьана гранатомёто ши танк оьккхуьйтуш бохуш. А шолгӀачу тӀамехь хӀун дара кхеташ дац шаьш. Дуьйцуш волу, дуьйцуш верг ца кхетахь, со-м кхета дукха дика. ШолгӀачу тӀамехь хилла хӀун дара иза? Кхеташ дац шаьш. Амма и хьайогӀуш йолу танкан ахь бӀе яхьана гӀо юккъе гранатомёт тохарх, шек дӀайоцуш хьаягӀар-кх иза. И хьалха хилла йолу танк ю и хьайогӀуш ерг, хьалха тухуш йолу гранатомёт ю цуьнан тухуш ерг. Амма шек дӀа ца ялар-кх иза. Цара и хьоша шайна гинчара дуьйцу-кх уьш. А хӀун ду дерг, Ӏакъидат ю, кхин хӀума дац. Хьо вац и, ахь хьан кара, хьан гранатомёт деш хӀума дац, хьан ядерный деш хӀума дац. Ӏакъидат ю. Цу Ӏакъидато деш ду. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу жуьгташна тӀом эцна, и ваханчу хенахь. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беккъа такбир дича, кхерабелла хьалхара бевдда дӀабоьлху. Деккъа такбир, Аллаху акбар аьлча, бевдда дӀабоьлху, цхьа а тӀом хила ца безаш, уьш тӀаьхьа а бахана, кхоанаш хьалаяхьийна, хьаюхабаьхки-кх. ХӀун ду иза? Ӏакъидат ю. ХӀокхаьргахь хьайохьуш ядерный гина кхерабелла ма бацара. Кхарна тӀехула хьадогӀуш кеманаш гина кхерабелла ма бацара уьш. Ӏакъидат яра иза. И ю вайна оьшуш ерг, вайгахь йоцуш ерг а, я вай хилийта бала боцуш ерг а. Цу Ӏакъидатах хьан галбаьлла кхетам ма буьйцур бац. Долуш долу дош а дуй гал. Иза доккха жоьпалла ду. Иза чӀогӀа бале долуш ду. Иза эшам тӀебохьуш ду. Иза ницкъ гӀелбеш ду. Цундела уьш кӀезиг хӀуманаш дац. Амма цунах кхета лууш вай дац. Я кхета гӀерташ а. Уьш дуккха а ду иштта дӀа. Халид бин Валид цхьана керстанахана гӀап тӀелетта. Йийсаре бина схьабалийна керстанах. Керахь. ДӀовш го. ХӀун ю хьан керахь ерг? ДӀовш ду. И хӀун деш ду? Хьал хьуна гуш дерг ду-кх. Аша тхуна хьалха тхан зударий бойуш, тхо хӀаллакдеш, сийсаздеш гохь, и хьал шен бӀаьргашна ца гайта, шен кхал кечдина дӀовш ду ша, ша велла дӀавала. Цо сийсаз ца хила, кеччо. Хьадал дӀовш, хьаоьцу цуьнгара. Хьан хӀун до вала кхетта гонахьа беш? Халид, хӀун до, хӀун до? Хьан тӀе хьовда. Уьш хьан тӀе кхаччале, сиха дӀовш. «أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق», олий, дӀовш хьалакхоллу Халид бин Валид. Ва хьо, хьо вен вала, хьо хьераваьлла. Ца вала, шу дуьйцу, дӀовш, дӀовш хӀун ю? ДӀовш хӀун ю кхаьлча, ца кхаьлча, дӀовш вен. Хьо дӀовшах доьзна хӀумма дац, йо. Хьо кхунах доьзна хӀумма дац. Делан карахь ду иза. Ца йо дӀовшо цхьа хӀума. Валлахи, шу до мархашка, со марханаш стигалара марханашка шу хьаладевллехьара, валлахи, девр дара тхо шуна тӀаьхьа цу марханашка хьал. Цу марханашка тӀаьхьа шуна хьала а девлла бийр ма бара оха, шу царна тӀом боху Халид бин Валидца. А хьуна моьтту уьш бакъал дешнаш, иштта цхьа забаре дешнаш ду. Моьтту хьо иштта забаре волун дела. Забаре дерриг дахар хьайн долун дела. Амма Халид бин Валидца боккъал долчу шен Ӏакъидатца бохуш ду иза. Боккъал йолу шен Ӏакъидатца. А иза дийр дарий иштта дерг аьлла, шеко яц дийриг хилла хилар тӀехь. Шеко яц. Уьш марханашка хьалабевллехьара, марханашка хьалавер вара Халид бин Валид. А муха? Делан ницкъаца. Аса вала хьуна туьйра хетар ду. Хьуна хетар ду, ма туьйра масала. И хетарш буй хаьа вайна. Амма и туьйранаш даций, хьуна хьолаш дӀахьаьжчхьана, Ӏакъидат йовзачхьана кхетар ду. Малх тӀом чехкабаьлла боьдуш болуш, ЮшаӀ. Керста нахаца. Чекхдала дезаш, гӀуллакх чекхдала дезаш долуша, малхе омра доккху цо. Хьо Делан омраца лелаш бу, со а ву Делан омраца, хьо бен бац моьтту хьуна. Со а ву и Делан омраца лелаш. Собар делахь цкъа, со гӀуллакх чекхдаллал чу ма бузалахь. Малх сацабо-кх Дала цуьнан. Ойла йой ахь цу гӀуллакх? Тешалой хьо цу гӀуллакхах? Малх АллахӀа сацабо. ХӀун динчун? Со Делан омранца лелаш ву. Хьо буй Делан омранца лелаш, хаьа суна. Хьо бен бац ма моттахь, со ву хӀокхахь Делан омранца лелаш. Цкъа собар делахь хӀинца, хьо чу бузахь хӀокху гӀуллакх чекх ца долу хьуна. ХӀокху волуш ву хьуна со сихвелла, собар делахь цкъа, со валлалц. И валлалц собар доккху малхо. ХӀун ду иза? Ӏакъидат ю, кхин хӀума дац. Цу Ӏакъидатца. Селхана вай дийцина долу Муса дийцар, дарсехь вайн деана долу. ХӀун дара иза? Лам хьалха, ворда хьалха хӀоьттина. Ва хьан Дала хӀокхахь, хӀокху хьан бахара хьоьга? Бахара. Ва хӀокху метте, хӀаъ, хӀокху метте хьан бахара соьга сан Дала? Инна ламудракун, уьш дӀа хьан тӀекхаьчча бевлла хьуна. Калла, аша хӀун дуьйцу дийца, хьердевлла шу. Ца бевлла дера. Ва муха ца бевлла, тӀехьа хьажа, догӀу хьан гуш берш уьш бац. ДогӀу тӀехьа берш ФирӀавнара бац, вай уьш хуьлийла вайн тӀехула лаьтташ. Ца ваьлла, ца бевлла, ца кхаьчна уьш вайн тӀе. Со Делан омранца лелаш ву. Ӏакъидат ю иза. ХӀокху кепара цуьнан и тешар чӀагӀделча, тӀаккха Далла омра до, дӀатоха хӀинца хьайн Ӏаса цу хӀордах. Ӏаса тоьхча хӀорда бекъало? Бекъало, валлахӀи. Хила йиш ю иза тахана, ю дера дукха чӀогӀа. Бекъа а ца луш, цу тӀехула хьо дӀаваха а йиш ю. А баханаш буй хаьий хьуна? Баханаш шайн говранашкахь, цу хӀорда тӀехула дӀабаханаш а бу. Ӏакъидат ю иза ерриге а. И ю вайн оьшуш ерг, тахана вайгахь йоцуш ерг, вай бала боцуш ерг. Ай Ӏакъидат йоцуш хьан герзанаш, эскарш ца хаьа суна, ядернаш хьан ялахь а, хӀора хьайн эскархочун караяла цхьацца ядерни хьоьгахь ялахь а, وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. Ядерни ма дӀакхоссарх ца тоьа хьуна. Цуьнан ца эккха йиш йолуш ю хьуна. ДӀакхуссуш волу хьуна мер кӀелахь эккха йиш йолуш ю хьуна иза. Ца гина вайна? Ца дигина вайн цу тайпа дерш? ДӀакхуссушехь шена хьалха оьхкуш аллеш еш ца гина вайн? ТӀаккха ца хаьа хьуна иза, хьайн карахь хьоьх доьзна хӀума дац, хьо цигахь цхьа а хӀума ваций. Марьямас динарг хӀун дара хӀинца вай дийцина долу? Я куьг туьйра, цо куьг тохар хурман диттан, хурманаш охьаэга хӀун хилла цигахь? Цхьа а хӀума ца хилла. Делан болх бу иза. А вай цунах кхеташ дац. Вай я и дерриге дуьненан политике, дуьненан хьолашка. Шайх Мухьаммад Хьасан ма-аллара, хӀара кху тӀаьхьарчу хенахь кху цивилизацица гучудевлла долу дуьненан ницкъанаш тӀе а яхана ойла Делан ницкъ бицбелла адаман. Делан ницкъах тешар а дӀадаьлла дуккхачеран. Делан кхел бохуш дерг дуй ца хаьа дуккхачарна. И ду вайн хилларг. Вай кӀезиг долуш, я вай ницкъ боцуш, вай къе долуш, вай герз доцуш, ас дерригенах доьзна цхьа а хӀума дац. И дерриге умматехь долуш ду тахана. Долуш ду и дерриге. Вайгахь доцуш дерг цхьа хӀума ду. Нисса цхьа хӀума ду вайн тӀеоьшуш дерг. Кхин, валлахӀи, цхьа хӀума дац. Ахчанца бахьа, хӀора дуьненан хьал лелош долу ахчанаш хьенан ахчанаш ду? Бусулбанийн ахчанаш ду-кх. Дукхал бахьа, кхин мел дукхал еза хьуна? ХӀордан чопан налхаш ца доьу хьуна. Ва герзанаш бахьа, эшахь, тӀе ца тоахь, цу керстанахера хьадаха дохий гайтина-кх вай. И дерриге долуш ду. ТӀеоьшуш дерг хӀун ду тӀаккха? Цхьа хӀума ду-кх. Шиъ а дац. Цхьа хӀума ду. ХӀун ду? Ӏакъидат ю-кх. Кхин цхьа хӀума дац. Нисса и цхьа Ӏакъидат вайгахь ярий, кхин вайна тӀеоьшуш цхьа кечамаш, цхьа ядарнаш, цхьа политикаш, цхьа и кхидӀа дерриге и ловзарш дацара оьшуш. Оьшуш ерг Ӏакъидат ю. И вайгахь йоцург ю, вайна ца оьшуш ерг а ю-кх иза. Вай бала ца кхочург а ю-кх иза. Цундела и ца хиларх терра дуьнен чохь, я вай махкахь, бусулба нахана юкъахь дузуш долу массо а хӀума Делан кхелаца дустуш дан дац иза, иза цу жуьгтий, цу керстанех карий, цара яьккхина киной, церан политикий олий, цхьана агӀор дӀанисдеш ду-кх. Церан контроль царна хуьлуьйтуш ду-кх и ша дерриге а. Церан куьйгалла доцуш, цара иштта хьийзош доцуш дерг а хуьлуьйтуш дан дац. Царна эшам болуш, уьш кхера а луш, уьш юха а болуш дерг иштаниг хуьлуьйтуш дан дац-кх. Жуьгтий эскар эша йохьа хӀун дуьйцу, иштта муха хир ду? Иштта хуьлийла дац тӀаккха, церан эскар оьшуш доцуш долу эскар ма ду. Царна дуьхьал баккха ницкъ боцуш болу эскар ма ду иза. Дела а бац царна дуьхьал баккха буш ницкъ. И кхетам ма бай. ТӀаккха хӀокхахь хӀинца кхерабелла гуш бала, хӀай, иштта дац иза. До, иштта политик ю иза. ХӀокхаьрга цхьа жима хьатохийтина, хӀинца кхидӀа хӀорш дӀахьакхархьама аьллийна. Политик ю иза. Иштта кхидӀа чеккхе йоцуш ду-кх и белхаш. Цундела вайна оьшуш ерг и Ӏакъидат ю, и вайгахь йоцуш ерг а ю-кх.